pisini slaibo bara laibo matu samsiri rasa chachi nai bugarap phan nai kulmani saiba pisini slaibo bara laibo matu samsiri rasa chachi nai bugarap phan nai kulmani borotong manis boro sopai kha sensasa poso pereni tola kelai kha boro to manis boro sopai kha sensasa poso pereni tola kelai kha di prasa di prasa di prasa di pra amani prasa Tini Takarjola blog by Sing Lualijak, Tini Wall Indigenous Day, Hayuni Shal, Hayaka International Day Bunjago, Omo UNO declare Zamani Shal, Tini Hani Basharokni, the Odikarno, Bini Manthai, Shoktai, Bini the culture, Bini language, Kabama Indigenous Boroni, language rock, culture rock, Kamai Tomani Zoravo, Indigenous rock, Hani Basarok, Brownie. Rights no sante UNO tini declare marika gamni bagai tini no din belasin bagai din kotor simply want to be name chini indigenous rock tamni bagai himala odin chini thinangni salo bahaino belai belakno samu nangnai tamni bagai himala chini cultural ni language nu preserve khaijamani sal boni chung naimano odin no kai chini mono message tonga chini mo thaningui bahaino chung to jaga wo tini chini council nungui hoite bo khaijangai tung mongia kamiwo sai chini Takarjola ni chini block nungui jeng tini or Takarjola timbo tok chung khaileka jeng seminar bo khaileka tini gai mono tongnai jeng chini future generation no chini younger generation no chini mono message tongnai je hinane phainai salogo jeng o indigenous de no taibo kodo khaijeng khaiyi chini tam naibono chini man thai soktai ro chini odikar rok jeng taibo tamnai chini high level tlangi jeng ma sogri nai tan bagna jeng ngaro jotoni siwa chini hawa jeng chini odikar jeng tini bibe sek jagai khun nongoi tongo o jago chini bagai taibo nangkung mani sal o sal om haino